Deen heiten Text ass warscheinlech dee wichtegsten, dee mer haut de Mëtte stëmmen. Et ass e ganz gudden a laang erwaartene Projet fir eis Finanzplaz. E Fong, dee sech reng u Professioneller riicht a keen CSSF-Agreement brauch. Dat ass ëmsou méi wichteg, wéi mer deslescht héieren hunn op der Receptioun vun der ABBL vu verschiddene Professioneller, d'Delaie bei der CSSF ufänken exzessiv laang ze ginn. Mir riskéieren do een Atout ze verléiere vun eiser Plaz, wou mer ëmmer soen, kuerz Weeër, grouss Rapiditéit, grouss Reaktivitéit. Et fänkt ganz einfach un, net méi tenabel ze sinn, datt ee fir en Agrément vun engem Fong, déi ganz normal ass, bis zu 6 Méint brauch. Dat kann net sinn. Hei hu mer also elo e Fong, dee sech u reng Professioneller riicht a deen ouni Agrément auskënnt. An dat ass gutt esou. Et ass och keng Gefor, dat war ee vun de Punkten, déi mer an eiser Fraktioun diskutéiert hunn, fir de Konsument, well en ass jo nëmmen Dës Fonge si jo nëmme geriicht un Instutiounen, u professionell Investisseuren, respektiv u Leit, déi 125.000 Euro oder méi an esou ee Fong investéieren, also Leit, déi wëssen, wat se maachen. En plus muss ee soen, et ass jo net, wéi wa keng Kontroll do wier. Et ass jo net duerch d'Absence vum Agrément CSSF, datt net awer muss e Rapport réviseur gemaach ginn all Joer an, wéi de Rapporteur och ganz richtig gesot huet, Et muss eng Banque dépositaire do sinn, och déi kuckt sech jo ganz genau un, mat wiem se do ze dinn huet a wat se do cautionnéiert. Et gëtt ee Bémol, De Rapporteur huet et fäerdeg bruecht, op DP-Manéier an sengem Rapport en Avis ze ernimmen, nämlech dee vun der Chambre des Notaires, ouni awer d'Konklusioune vun deem Avis ze soen. D'Chambre des Notaires huet sech opgereegt, datt dës Fonge kënnen ënner Forme sous seing privé, dat heescht privatschrëftlech gemaach ginn, net duerch Acte authentique. An d'Chambre des Notaires seet do, zu Recht mengen ech, Le rôle du notaire n'est pas simplement d'apposer un tampon. La fonction du notaire exige le conseil au client, le contrôle de l'identité des parties, la conformité des dispositions de l'acte à la législation, la capacité du signataire et le respect de la législation en matière de lutte contre le blanchiment des capitaux et le financement du terrorisme. Dat ass ganz wichteg. Gëscht hu mer schonn en Text gestëmmt, dee vun der SARL simplifiée, wou sous seing privé ka gemaach ginn. A gëscht konnt een à la rigueur nach soen, do gëtt et iergendwéi nach e Sënn, well dat si Leit, déi fänken un, dat ass eng Start-up, dat si jonk Leit, déi hunn net vill Kapital a mir huelen deenen d'Käschte vun engem Notairsakt ewech. Mee hei si mer an engem Beräich, ech menge mir schwätze bei enger FIA vun engem Mindestkapital vun 1.250.000 Euro, wou déi puer Frang vum Notairsakt ganz bestëmmt net kënnen dat Determinant sinn. An ech maache wierklech hei en Appell, fir opzehalen, fir déi Seing-privés-Saachen en matière de droit des sociétés ze multiplizéieren. Et ass net gutt, grad och wéinst der Reputatioun vun der Plaz a wéinst dem Contrôle blanchiment. Dat gesot, bréngen ech hei den Accord vu menger Fraktioun fir dësen Text. Merci.